Салам алейкум достар, сіздермен бірге Варкей. Я достар, бұл видеода біздер деген ағашқа үй құрастырдық. Нуриктің өзінің жоски шедеврский үйлерін салатын болады бүгін. Ағаштағы необычный үй, біріншіден біздің үйіміз клановый үй олды. Оны редет ала ма, редет алмай ма, өздерің осы видеодан қарайтын боласындар. Бұл видеоның ішінде көп деген атыс рейттер, бізге рейт жасаған, бізді атқан адамдар, бізді өлтірген адамдардан атам сит етіп, олардың үйлерін бұтшыс қылып кеткен кездеріміз бар енді. Сіздерді чуть-чуть болсын қызықтырған шығарым деген ойдамын. Не де болса роликке кеттік достар, кішкентай рекламадан кейін. Достар, өздерің білетіндеріңіздей, уақыт ақша. Менде бір тамаша бір құрал бар. Сіздің уақыттарыңызды ақшаға айналдыру, алғашқы табыстарыңызды тез табуға барлықтарына көмектесетін боламын. Ол ақшаны тезірек табу үшін сіздерге Pocket Option деген сайт көмектеседі. Ол жаққа кіріп торговля жасау үшін сіздерге регистрация жасап, бұл сайтқа тіркелу керек. Ол үшін сіздерге почта и өздеріңіздің парольдарыңызды менің Варкей деген промокодымды жазып алып кетпеңіздер. Сіздерге 60% бонус беретін болады. Тіркеліп бұл сайтқа кіргеннен кейін осында әдемі дизайнда сіздерді торговля күтіп тұратын болады. Манағы менің промокодыммен сіздер 60% бонус ала аласыздар. Әрине ол бонусты алу оп оңай, мынандай заттарды өту керек. Деталь платежа, процесс оплаты и подтверждение платежа деген заттарды өту керек болады. А оның барлығын жасау үшін мына тұрған астындағы әртүрлі кошелекпен донат жасасаңыздар болады. Емен промокодымды жазбасаңыздар, мына жерге де жазсаңыздар болады промокодты Варкей деп. Торговля не екенін түсінбейтін адамдар болатын болса, не қараңыздар. Бұл жақта трейдинг деген зат бар. Трейдинг деген осындай полоскілер түсіп жатыр, не астына үстіне, астына үстіне көтеріліп жатыр. Сол полоскіні сіздер деген астына түсетін или үстіне көтерілетін угадать етуіңіз керек. Так, достар, неде болатын болса, мен өзім ақшамды қойдым, қазір мен $250 болды, и $50-ымды мен үстіне қарата көтеріп қойдым, қараңыздар, міне. Бірінші трейдіміз кетті, мен ойымша осыда ұтатын сияқтымын, өздерің қарап тұр, көріп тұрғандарыңыздай, сіздің қойған ақшаңызда 92% сіз прибыльға шығасыздар, сондықтан да қорықпай тіге берсеңіздер болады, неге десеңіздер, сіздер ұтылмайсыздар. Қазір көретін боламыз қаншалықты плюске шығатынымызды. Опана, не өздерің көріп тұрғандарыңызды біз жоғарыға қойдым и жоғарыда ұстап алдым, $95 біз қалтамызға кетті. Дәл осылай ұта берсеңіздер болады, сіздерге сәттілік. Неде болатын болса достар, ссылка описанияда болады, смело кіріңіздерді қарай беріңіздер. Үй құрастырдың ба? Жоқ, жаңа жаңа кірдім өзім. Сол хата құрастырып тастайын ба деп тұрмын да жақын жерлерге. Қай жерде мен қазір? Давай, давай, мұнда мен пока болотоға құрастырайын мана, болотода тұра тұрамыз ба? Давай болотоға құрастырайын. Мына жақта болотода кастомкілер бар екен, қасымызда эртлар толып жүр. Ой, мына жаққа келген мынандай ағаштың үстіндегі үй деп құрастырып жүруге болады екен. Шіріктің үйін құрастыруға болады екен айқан. Ой, мына жақ бір құрастырғысы келген ба бірдеңе? Тартыла бер есі үшін маған онда. Сетхом и спалка қойып ал, үйге келіп кеттік қой сонымен. Менің басымда каска дым жоқ, бірақ қойтып қалам. Менде жай мен радиатор отыр, прикинь. Мына жерде тканинг заттары тұр, алып алайын керек, төте киініп алам. Анар көрдісің бе? Вообще кәм аналарға протекиатр. Яре болса закрыты отқан шығар олар. Опа, Анелка. Сағатты ма? Дәл маңыз. Ар жақта жүр да онда. Онда бер қарай келмей ме да лутат етуге? Сүгізді өлтіреміз ба қалай? Мен оны жоқ, келатырмын аға. Давай онда бірге. Опа, сағатты ма? Онда танкінің қасында біреу жүр, соған атып отыр. Типа, менің алдымда! Бля, менің алдымда танкінің қасында адам болды. Ааа, мен тұрдым. Танкіде адам көп ана жерде. А, каргада лутат етілді крейт. Адам бар каргада. Жаңа шықпаған шығар. Жаңа шықпаған, иә. Карга отмена тогда. Ей, ебу, мұны қаяқтан алып алды ну? 3000 металға сатып алдым. 3000 металға? Иә. Ема, базара нет? Кеттік жүр. Енді осы көтімізді қысып непте бешке қаға барайық құрсын. Ағара братан, кімге лут керек Z4-ке келіңді. Z4 қандай? Z нақта қыста қара. Видел? Мен қазір типа бомба жоқ барам. Понял, сен пока что қапталда тұра тұр, егер де мені өлтіріп тұрып не істеп жатса кетіп қалып отстава болып жатса да, типа понял. Мен жүр шаққа қонам, есі че? На старте ол? Иә, на старте ол, кетіп қалуға. Привет, привет, пацаны, это вы даете лут? Ох, ема, она жақта... Не, можете забирать, заходите сюда. Вы не убиваете, вон я чел убил, кстати. Ага. Залазь. Кстати, толк нет, тут толк нет. Залетай. Да, нормально, я этот... Лутай. Новичок. Спасибо.
Спасибо, родной, да, спасибо. Да, держи еще, можно взрывать. А взрыва честно, нет. Скоростных 80 штук. Да, нормально. Вот эти в общем помогают. Тиммейт. Коптер. Это не наш, убить. Я его тиммейт. Ты убил его? Хай, снимала, братан. Нормальный же террор. Так, мы... Так, войдите сюда. Ага. Вот такие нищечки, как бы... Элэрком. Элэрком от самого, братан. Все, меня золотать. Пойди, можете ебать вообще. Ала өзің өлтіртті деді ма бізді? Бізге? Типа? Ема. Басқа адамдар келіп қалмай тұрған кезде. Go save. Оны олық ба, концерттан. Бля, рюкзак жоқ па кен? Ема, на жақта. Слишком көбе лук деген, алло. Ема, мұнаң бәрін қалай таскат етем, стратор? Анада деген металл болды миллион да, ананың трупында. Алдым мен. Патрондар миллион. Ема. Ну, Рик, what are you doing? Бұл батырмын ақ дегене. Рюкзак жоққа осында кезде ойлаш кәмі. Оу, калаштардары, нопновый! Ема, на калаштарды забрать надо. Ема, менде деген боевой ракеталар кәмігілей. Алқ бөйін оны. Ема, на жақтан миллион компания жатыр. Таташ мен бір ходқы жасақ байтайш, Нурик. Сема, трейдлі ақташ. Сиганча ляқтыршыш ма? Делаешь? Делаю ма? Делаешь, ху? Пой. Әдемі. Так, енді мен қаз саған барам тұпы мен. Элэргі кәм, сумасшетші ол батыр ма не кәм білей? Ай, братан. Алу керек бұлып тұр ма, 10 миллион керек бұлып тұр ма? Сен маған бершеш, мен атық бірейін қаз онда. Неше калаш нақта ема, 4 калаш на жақта 5 калаш бізде, патрон жеткілікті. Енді сеттерді алып алу керек, сеттерді, хазмат, анау мынау заттарды бар ғой. Қарастенкі. Ема. Айтам, малдың болып көткен әлір. Не, бәлем мынау, алыр. Тез атат үші. Баяғыда, бұжай атап нетті. Патронның раздросы бар ғой. Разброс азайтып саған еще, тез ататын қылып саған. Көбісі ЛРК-мен ойнамай кетті ғой, білесің бе? Қазір ЛРК-мен ойнамай кетті ғой, көбісі соған тепа істек болған тұр ғой. Базар жоқ. Так, надо лутать де. Так, че надо лутать? На жақта не керек бізге, да? Соның бәрін бір қарастырып алу керек болып тұр енді не де болса. На жақта миллион компоненттер бар екен, будущеге, еще че, переработчик жасасақ, как бы, нормальный такой, заттар шығарады бізге деген. Так, в общем, компонент фулл бір ящик қара, нормальный такой. Мен салдым калаштарды қарақ. Қайс, ох, ема, скоростной ракета, да, бұйырса, өзіміз танкі жасақ болады екен, да? Нормально. Мана орыс бізге халявды ресурстар беріп тастағаннан кейін қолымызға калаштар мен топ-сеттер пайда болды. Енді антирейд жасайтын рейд іздек дедік. Как раз үйіміздің қасында біреулер рейд жасып жатырды. Рейд лақ көрт шапна, көрт тұрны зипайның қасында менің дәр алдында. Ананда түрпішті қатаң қасында, да? Так, зипайның қасында дейсің бе? Так, не вижу, менің алдында зипай тұрға тұр. Ох, ема, видел. Мана хатаны рейдет отыр ғонда мінем на жақта. Так, подожди-ка, көрек мынаның несі, лутын. Қара, сачелі бар ма? Болмасы, мына хатаның ішінде біреуді атып. Мінем, мына хатаны рейдеткен. Алдымызда таспен. Осының ішінде біреуді атып. Осының ішінде адам бар сияқты мегемше. Ох, ема. Не вижу. Анар, хатан рейдеті көрек. Мен шырма шпердім. Куп нарапка, қара бірақ. Опа, мынаның ішінде лут бар, прикинь. Наңши лут бар, нормальный такой. Подожди. Сол, оригинал пулекпен қатайып тұр ғой, бала кәм бірей. Оригинал пулек енді басқалар қарағанда қатты тиеді енді пашамайды. Келді близко. Близко адам келді. Тағы бар. Мен жатырмын 100% тұрам, бірақ 30 секундтан. Өлтірдім. Хорош, ана пулеметчик кетіп қалған шығар, мен үйдің ішінде жатырмын. Ана пулеметчик деген қанчар, а жоқ пулеметчик әлі тұрған яқта. Иван, мен өлтіріп тұрсам, қалашы сағы.
А, ну, Макс 3 облесің бе? Убал, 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 отжалса. Сен өлтірген қазмачықты өлтірдің қалашпен. Тағы да қазір жетіп кереттін алар бар ғой. Білмеймін қайықтан келіп отырғандарын. Аналар дұлтат жет олшы, аналарды. Аналар дұлтат жет олшы сен. Ша, өзің өлтіргендерді. Пулеметчик әлі тұр үстінде. Нема, мал. Атық бай деген пашамайттың баласы. Пулеметпен. Зажимать етіп тұр, кәдімгі мал. Опал, опал, скаланың артында. Голый. Өзің лутына кетіп бара тұр екен, өлтіріп тастадым. Дал, дал тоже. Дал хит, жестко. Подожди, сейвити толек на лоттарда. Сосын келеміз қайтадан. Келіп көтін айыр келеміз. Ана чертардың көтін айыр көрік оригинальный пулиген алып кетейік қаз. Үйден лестниц алып шайық. Убил, убил, убил одно. Хорош. Иди на артендасен. Опа, рюкзак еще. Адеймо. Еба! Рюкзак, гора! Йоу! Заберу, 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 заберу. Ну, дал вам рюкзак, на артендасен он тут. Походу, я. Барайер, барайер, меня Игорь советит цену, да, да? Сразу пулик пинчат чергас. Мы пить уверек лестница. Дал тоже, хорош. Ох, таватром, перезарядка. А сын нас лутать всем крыша мне верь. Проход тар, нехта всех токам. Есть кто на шатр. Нагаптал да кибит к сыншихте. Ой, бай. Натурили на сын да ульт палан. Ну, сын да, лутать эту ватром. Турили варики, и не галдан, да, прикинь. Пулик, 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 пулик. Нормально, хорош, хорош. Хорош. Ай, такой тур. Пулигин тартваламыз деп натуре. Үйінің кәм кірер берісінде кәм бірей. Ауырод бастар натуре. Өздерде көп алады да балдар. Мә, нәқтен кіру көт, нанғарай. Артында жабық екілік тұра. Ааа, ясна, ясна, ясна. Спасибо за пулиг. Балдарға прикол сапса батырық па, қала-қала өп көті батыр. Бірақта МВК қатанғарай. Йо-майо, видишь? Тур елдермен. Мына кебеткісің ішінен шықты жабжаңа өлтірген адам бар, оғара, нанғара. Мына кебеткіден шықты. Мына тұрған кебеткі бар, тастан жасалған. Соң ішінен шықты. Не істеп жүр, қалай-қалай, нақта. Екі үш қата салып алған ба, сондай бірдеңе алар. Болды-ау, шықпайды-ау мыналар. Қыстау бір жерлерін. Есіктерін ашып ашқандай болды, шыққысы келіп тырысып та бір. Так, кеттік онда. Переработчик жасап тасақ, мана заправкеге барып. Мыналардың үйлерінің үстіне мет қойып қойып жатырмын, қып-қызыл қылып бұйырса. Біздің рейд ететін үйіміз ғой. По-любому рейд етіп кету керек мына қазір сразу. Осы жерде мен білгенімде айтқан сияқтымын. Неге десеңіздер алдағы уақытта ат суда рейдте осы көршілермен болатын болады. Бұл қазекеңдерді серверден шығармай қоймайын деп тұрық. Үйдегі алып келген ресурсты қолданып, Норик өзінің шедеврский ағаштағы үйін құрастырғысы келді. Мини-клан. Пока что мен прегрейдте тұрамын. Қайс? Пай, какой халай болып тұрған. Та тұр. Бружер, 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 бружер. Бомж, бомж, бомж. Так, завтра тасыпсаймыз онда. Ну то я как-то. А лестница, мы на вас брат, ах ты, лаптур. Хара двойной есть тур. Так, вот тур тасватор мунда. Ящик другой пса. Ну, пайкам. На иди кам полностью брыкурсит чок басам. Бол майнд трогай кам гли. Пай. Дом на дереве деген осы ғой міне ағайын. Па, құдайым ау. Ай, шамалыға рейдет алмайды ау. Нақтада ешікті тұр ғой, соғаларға салып жатырмын. Қайсы? Нақта есі үшін ақ. Оо, мынау типа андай ма? Қалай айтсам болады. Печка, анау мынау. Иә, кәп. Мынау ше таза лута ойдың өзі де андай. Еш жаққа шықпайды, есігі жоқ, анау мынау жоқ та. Базар жоқ, мынау кәм. Ағаштың өзінің нелері тұр ғой. Нарақтарға отстрел кәм керек. Қай жерден мынау талаға шатын есік әміне мынау ғой. Так. Нормально. Нормально. Астынан да тиісік, нешін, потому что енді ағашта тұрған үйдің несі ғой енді. Көрінісін салып қойған ғой. Базар жоқ. Базар жоқ, что сказать на туре. Енді братишка мастер ғой на туре. Игра струдан. Сондықтан да қиналмай салады ғой, қиналмай. Әдемі. Енді мына хатаны тағы да бір чуть-чуть окно салып улучшать жіберсек, чтобы кәм безопасно болу үшін да дальше.
И арқайын жүріп алып, енді адамдармен атысып, рейд етіп, если бізге рейд жасап атырғанда да айтып, арқайын антирейд етіп, есіктер қойып тұстау керек не қам. Меніңше МВК есіктерді қойғанымыз дұрыс болар алау деп отырмын жалпы бар ғой. МВК есік изучать етіп алу керек сияқты да? Срочно введем. Каз компоненттерді перерыбочке лақтырайық. Так шы, барлық заттар тасылды. Смело. Енді үйде турелдер бар екен бізде. Есі ше турел қойып тастасаң да болады екен. Нормально. Оружиялар жеткілікті. Бір брик калаш пен турел қойып қойсақ әйтер. Девке. Шо, ағаш үй бітті екен. Қайсы бір сурет сақ болған сақ. Е-е-е, сурет сақ болған сақ сон. Көрек ал. Так. Вход дейсің қода, типа, шығу дейсің қода. Тұрс. Шатасып қалуымыз мүмкін негізінде бар ғой. Үйімізді салып болғаннан кейін үйде көптеген компоненттер болды. Соларды перерыбочкеге лақтырып, көптеген скраб шығарып, и соған аз-маз ресурспен коптер сатып алып, и потом изучение жасайық дедік. Антирейдил? 4 калаш алып кеттім фуловы. Хорош. Че еще? Взрывчатка алдың ба? Сапля. Ооо. Әдемі, красавчик натуре. Мен 2000 топливо алып алдым. Қазір топливо керек болды, аптечка там, взрывчатка анау мынау шарғанға. Так, енді ойлап отырмын, 5100 не бар да бізде? Енді так, скраб бар, иә. Самый важный деген заттарды беріп жүр. Кәйге хом жасайм. Үшінші верстақ қойып тастау керек болып тұр енді. Аха. Әдемі, әдемі натуре. Так, енді мына жақта ойланатындай болып тұр. Бізге зат керек қой, порох керек қой, солай емес па? Қалғаны изучениеге қалады, үшінші верстаққа қалады. Мына порохты үшін не істейміз, перерабочкеге лақтырамыз полностью. Көрейік енді, неше порох и неше металл беретін. Текс. Нормально, 6000 порох, если чоға ғой, жетеді ғой. Так, мини коптер шығарып алайын. Кеттік натуре. Мынаның ішінен аптека изучать етіп аламыз. Ең керегі. Базар жоқ енді, оған енді мен базарыне дей аламын да, но бір қызығы да бізге деген зат жетпей қалды, скраб жетпей қалды. 200-дей скраб жетпей қалды двойной МВК верстаққа, то есть есікке. Походу пока что онда гаражкілер қоя тұрайық үйге, есікші гаражкілерді алып тастап, есе қоямыз. Үйде жаңа негізі толетта гаражкілер да? Так, пока что простой есіктер қойып қойып атырым енді. Опа, космодром танкы жарып атыр. Танкы жарып атыр жігіттер. Так, дроп түсті. Танкыны отбить етіп көретін ол дейім деп қоям бар ғой. Әне, жарып атыр, әне жарып атыр. Дәл манағы жерден жарып тұр. Олар ондай болатын болса бар ғой, Нурик. Ар жақтан келіп тұр ғой, ар жақтан, понял? Типа, не, подожди. Орталықтан жарып тұр ғой, орталықтан. Орталықта анда астыда түсіп кететін жерлер бар ғой, білесің ба андай? Сол жақтан жарып тұр. Анау тигізе алмай жатыр вообще, прикинь. Саған келіп білесің ба? Иә, келді маған. Сол екі жақтан атып тұр ғой, типа, понял? Жасын дарғандар күтейік біздің орнымызға, жасын. Сосын ультра саламыз. Менің дәл алдында біреуді аттым, не осы жерден атты дәл алдында бір қазға. Танкінің атқанын білемін. Не осы асты жақтарында жүрді. Енді айқайдық болды вообще, түсініксіз бар ғой. Ия, бір ящик өшіп тұр, мен тонап алайын онда. А, мен алында! Тиха! Жасыл топ сет! Опал. Има, ЛРК нормально. ЛРК делает. Солын өлтірді ме әйтер, білмейм, екінші досы бар ма жоқ па? Ия, мен мұнан... Опа, Томик пе міне. Соның артында, хорош. На тұрып кетеді қаз. Убил. Табил, так, мынаның қолында не болды енді? Ана артында ракеттің сол жаңа топ сетті. Жоқ, мынаның қолында не болды екен деймін да? Балтовкамен жүрді ма не тек тұр? Ой, білмеймін, что-то дым жоқ сияқты, как будто қолында бар ғой. Ох, ема! Келгеніміз жақсы болды, мынаған походу бар ғой. Опа. Нормально. 12 ракета боевой, прикинь, и сапля еще. Қаяқта да, пирамиде. Пирамидеге баратындай болып тұр ғой деймін. Екі драбаш топовый и еще этот миниган. Ойбай. Реген. Так, лутаю, последний вышты. Лутай. Нормально. Әдемі. Go home.
бір жақсы мына ағаш үйдің да крышадан тек секіре қоймайсың, ағаштармен өрмелеп шығасың ғой, кәдімгі түсесің ғой, то есть сонысы кайф екен. Так, не очень екен мына аирдроп енді. Жаңа халявны алған аирдропымыз не очень дау екен. Так, кеттік коптерге отырып, кетік рейдетек натуре. Ебаны, не бұл қақатау ғым анағы? Ия? Қайсы турелдер? Турелдер мен бі? Ия, тұрған турелдер. Ох, ема. Мен коптермен пальчетік бөйім. Хорош! Басы тартып садым анаған. Басы дека өртіп садым. Сен коптермен ар жақта қонбасын. Мен қақ қонай берейін ба? Или ар жаққа бара берейін ба? Чо? Таудың үсті тұр Таудың үстінде код түсінде, таудың үстінде код түсінде анау. Көрдім, братан, мен жүргізбей атыр, бір орында тұрқып қалатыр мен. Жүрмейді ваше менде. Жай ма, не оқып қал? Тұрқпал. Іште қозғалмай тұрқпал. Нормально. Құрыр, өлтірдім. Анау өзің қылтай сүйатыр, өлбейт. Өлтірдім. Ой, мұнау. Ойбай. Өлтірдім, екі хедшот тоған. Ема, подожди, тағы калашист бол. 26. Мыналар рейдке беткілері походу. Скоростной оқталмаған менде. Шықтым да қапталда менің алдымнан. Е ана рейдке беткілер екен. Генератормен түрел қылып қойған. Сындыра аламыз түрел. Үш ракета бар менде. Подожди. Тағы бір топсетчик болды ғой. Соны өлтіру керек. Так, подожди, түрел қаяқта тұр. Ох, е-мое. Видел түрел, кәдімгі жегіз жүрді кәдімгі бетке. Так, подожди, надо думать. Лестница бар ма? Крышаға шығып алуға болатын. Енді мен жараламын мыналардың түрелін. Подожди. Отойди. Ай, блин. Өзің әтшер, оқталып тұр. Хорош. Аналарды лутать істем, сен қарап тұр аласың ба? Так, мынақта чоза луттар жатыр. Алар қопырақ болды ғой, походу. Хорош. Опа, калаш. Забрал, топсеттер забрал. Ракетамен жүрген адамы жоқ. Қашып кетті, е. Қашып кетті онда. Мынақта ракетін сілақтырған міне. Ох, е-мое, подожди, ана үйдің төрелетіп отыр мені. Әсі? Жо, қашып кетті 100%. Ама, миллион тыкамен өзім, қашып кетті. Кірдім мен. Тиха. Убил. Ане, кровать тұр, бірекен, кроватьтің сындырып соғы да болады жалпы мына жерден. Налар, бірінші, наларда деген байуи ракета болған жоқ, Нурик. Мыналарда деген, в общем, зат болды ғой. Ана жаңа ақ көткенде шақ. Да. Жо, просто бұларда деген зат болды. Ох, ема, турелден құлап қалдым ғой мен. Копты. Келді. Ема, мына көршілер ғой, мына рейдетіп жүрген көршілер ғой. Убил. Хорош. Убил. Жо, мыналар кебеткілерінде реш жоқ. Жо, просто бұлар деген әди турелдерін сындыруға дайындалып келген деу мүмкін да, сонсың ба? Әзіріп жатқан сосын алып келеміз деген тактикамен да. 100% мыналар көрші сияқты, көреміз, істік береміз ғой. Просто сонда да аналар не көрші сияқты да, ана жақта тұрады, сон көрдің ба? Убил біреуін. А, жаңа, кімдер ғой жаңа? Көршілер ғой. Иә. Екіншісін өлтірдім. Мынау соққан тағы ғой мына поликпен алған. Иә, деп отырмын ғой мен саған. Көршілер, манағы көршілер. Не айтып отырмын саған? Манадан бері айтып отырмын ғой. Элриктің дауысын дым есте алмай отырмын. Мана жап-жаңа поликін алып алған көршілер деп. Жоқ, маған лақтыра бер, Дони. Маған лақтыра, үйден киініп шығасың. Делай, комиссия, дружба лехтрамка, вызовем, добавить столом к титру. Убил. Подожди. Разрывной мы сделаем сейчас. Лептинг артнда. Барбал уже. Садом уже. Это много было, был хаздар секундар вас он дай. Это мало пермить было, Артемий. Забрать калаштарын бермеу керек бұларға. Таусыла берсін калаштары. Кеттік, екі үнікте коптермен алып кетейін. Но енді бұларға бар ғой, енді тиіспеу керек. Полностью сындырсын скоростной ракетамен. Полностью сындырсын турелдерді да. Содан кейін рейдетіп кәне байуи ракетамен рейдетіп отырады ғой. Сол кезде келеміз бұларға. Түсіндіңдер ма? Пока өзіміз рейдетіп тұрайық. Ой, коптер не хуахуасы, нанғара. Скоростной ракетамен жарып кету керек еді. Анау затпен атып тұр ғой, рейдке беткіден атып тұр ғой, понял? Рейд зенит тұр ғой, рейдке беткі ғой. Ақатан жарып отыр атын.
Нома, нома, пирамида? Син жана бишиш, братан, мен. Дони сам, тутрактан, дони кум. Давай, ведок, шиш, ман, антилит, квархпатый, сихараки, так курим, так. Ну, давай, делай тогда. Ну, дони, ты поляхтар дизрик. Каз рейдблок перемыш. Так, бірінші рейдблок кетті ал. Опа, МВК есік пен, он зат... Так, тихо. Пока простой есіктер вообще. МВК есік, анау мынау там жоқ. Мынау еле по приколу құрастырылған үйде олу мүмкін, негізінде бар о. Так, рейжу. Нурик, чё там, сенде қалай? Бас. Кәм, скиіні мен кәм керей балдарда. Так, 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 кино, хажирный рис. Так, печкилер пустой. Опа! Респар, респар, подожди. Блин, на жахта сяхт, как будто ресурс ворвал. И улотер, ну риксин жахта, има. Антирейдит, ты мне уже. А чё, дальше кам рейдит псоваться мы, сётся? Ну, не за ты, халай-халай улотер на юдеген. Мно проходу, ё-моё! Походу, екінші этаждан аларды рес. Нурик, ресурс шағалай. Ну, мен жетем ка, шкафна. Мно ема кам, вообще странная. Тони, тұш шасына. Ұлттар бар на жақта, алвалшы. Ема, мен проходқа қаратар едет сапу. Төрт жақта, мно проходқа төрт жақтан керетін. Екінші этажда ғылынан лута деген, 100%. Нурик, бәп, зіріпчаткен керек сенің бізге. Зіріпчаткен керек сенің бізге. На үйді запечат етіп өтуге. Кабрата. Мен алып кетем сені. Нормал лут басақ нахатадан. Давай, соны рейдетек онда, білмеймін. Нанта рейдетек, ананта рейдетек, білмеймін, чё-то... Не улуатыр, вообще түсінбей атырк қо. Мен шатасық койдым, ема кәм. Дән болсын тесік койдым, бір екі затым, зіріп жаттым, дала кетіп алтым. Лут кім? Нанда бас. Ке атырк саған? Лут кім, лут кім, келіңші. Мен қатам, мен территорам ішіне, өлдім мен. Сыртта бір адам жүр, сыртта, сыртта. А, Нурикті ұлтатет, Нурикті өлтіп саған адамды үйін көріп тұрым мен. Әне, вышқы, вышқы. Оқын бір, оша қақын. Аяқта қалай шыштырым. Мен қайықта тұрпым. Әне, аптай арасында. Осы алдымыздан аттай түйір бар ғой. Олтырдым. Хорош. Кыраламыз. Мен басқа жақта ататыр. Топсет? Әкелі бір, братан, жақынаттайым саған. Хазмат, хазмат екен, хазмат екен. Калашпен жүрген саған татқан. Бұл, Нурик қай жерде өлген, вообще... неизвестно болып тұр бар о? Менде үш ракета бар. Боевой, да? Әйе. Так, о, последний оғымен, конечно, басқа тегізет. Так, Нурик сыртта өлді ма екен, қай жерде өлді екен? Опа, нажақта миниганым жатыр. Лут жатыр на жақта, топсет. Ағаш, ағаш есік қойып саған. Лут азмас. Ема! Ажан, кетір. Авайлы, авайлы, авайлы. Өлмей тұратыр, есі че, өлмей тұратыр. Мұна жақта деген, өшім, вайна кетік балған ғой кәм, түр жаман. Йо-майо. Паша-майт. Мәді жем, мұна жақтан. Бізге керекті деген заттарды алу керек қойынды. Не, мына жақта... О, жасанды екі коптыр, нормально. Так, ох, ема, серасын ұлтат етпеген яқты. Так, Нурик, тұрысың ба? Дони, тұрысың ба? Тұрғал, тұрғал, братишка, тұрғал тек. Болды, болды. Нурик, мен... Дони, мен зытпаратым. Кете берем. Давай, дай. Түржаман ұлтат етпаратым просто. Қайтып келу көт, мына жақта деген кәм. Тағы да нормальный заттар бар, астатықтар алып кету көт. Ана үйді рейдет тұсаймыз қазір, жаңа пирамидан дәлші. Мұна бетінде жемпатан. Ох, ё-майо. Мұрынмен қадалған соңа кәм күрей. Талпа адам ана жақта, Дони саған кеткен бар қой. Үш адам келетір саған. Үш өйді топсетшік. На жақтан да адатыр маған деген. Ема! Адам, да фига! Просто миллион адам ана жақта деген бар қой. Нормально, ема! 2000 порох, миллиондаған ресурстар и... 47 мың сера на туре. Жаңа тратиткен ресурсымыз қайтар болдық. Әдемі. Менің рейтім болмай қалды, Нуриктікі болды айтыр. Әдемі, әдемі.
Плюстеміз әйтір. Заттарымы изучать сулайық так. Экспай изучать отырм. Ракета и разрывной. Сиха жоқ. Ну, ракеталар шығара берек не деп отым болса. Разрывной мен бірге. Бұйырса, ана манаға рейдет отқан емізді Даканса рейдет тұсамыз керек. Кәз нөлік келсін. Ана антирейд жасау отырған қаздар кәзір 100% келеді. Солар мен атысық баламыз кәз. Да. Пока турелін сындырып отыр. Или чё, подожди. Яну МВК-дан тисіп отыр ма или? Жақына қарап кетеміз, а? Жа, подожди. Яну МВК-дан тисіп отырған жақты, как будто. Давай, ЛК-мен бір қарап жүрші. Е, МВК-дан тисіп отырған о деген. Кәм, байыбы ракетамен рейдет отырған о деген, е. Не, хуа. Дони, делать надо. Матрица ол тіп-тіке жетіп барасың ғой, кәм, қастарына просто. Сикар. Почти убил. Жестко отсыны. Скалалардың үстінде жүр. Үйлердің ішіне кіріп кетпесе. Үйінің үстінде шығалайып тұрмын күте тұр. Е, ема өлдім мен. Өліп қалдым. Артын атып сат. Өтірдім атты. Қаяқтан келген қаз? Аттан келген. Ойбай, үші өтірді. Өлдің бе? Мешен өтірдім үш бас. Ема, талпа дейсің ғой бұларды. Өлдірдім үшеуін. Үшеуінде? Байыбы ракеті бар ма? Байыбы ракеті бар ма? Кел атырым мен. Тони тірі қал. Үшінші кәм ракета мен жаман қашатын еді кәдімгідей бар ғой. Жоқ қылып кететін еді. Мана да қашып кетсе де. Екі сиха жеті ракета. Оо, сейвисе пока что тығыла тұр. Мен өзім ұмытайтылайын. Артта топ сетінде де жатыр. О, тағы келді ғой арттан, прикинь, мал. Дәл манағы жерде. Дәл манағы жерде. Come here. Просто кәдімгідей арттан келді. Нури, көмек, Натури. Жаратын заттарды алып кеттім мен. Е, жаратын заттарды алып кете берсейші лучше онда. Чо там, не уматыр, омайгад. Біз арттан келіп қысылып атыр ғой кәдімгідей. Ойбай, кім? В общем, мына рейдет батыр кәдімгідей. МВК үйді бар ғой, мана турелдер толып тұрған. Мана пуліктегілер. Ема, малдың қара. Просто кустың ішінде отыр, қазына. Е, кустың ішінде крисовать етіп отыр кәм. Аты бар өзіне сай екен кәдімгідей бар ғой. 228 дейді, в общем. Кустың ішінде бер жақта кустарда отырады ана қаз деген бар ғой. Вижу. Убил, кустарын өлтірдім. Мал маған қарап тұр, бекей. Чортна. Бекшіт отқаны қайда? Бекшіт отқаны МВК үйдің ар жағында алыстан келе жатыр. Сен кі жақтан алып сұрдың. Чиха. Убил. Почти убил, рейдке беткісің артында. Топсы чықты? Дама, хилка керек па, өлем ка. Менде хилка көп. Убил. Мына рейдке беткісің ішінде. Ауэля, турелі бар. Ойба. Турелі бар екен, білменің ма не? Как будто атсырылды жүрген сияқты. Да, атсырылды. Мен ар жаққа өтіп кетейін десем, ататын сияқты, как будто бар ғой артымнан, но атсырылды екен бал. Атасын, балаға шығып кетті. Убил. Ё-моё. Вовремя еттім ғой. Үйінің алдында отырды, өлтіріп тастадым. Үйінің алдында өлтіріп тастадым, үйдің кәм, есігінің алдында, бірақ ұлтайта алмайсыңдар. Тиха, мыналар кәм, рейдеткен? Да лутовой, походу. Чайлар жатыр мына жерде, миллион қазмат, миллион. Да. Или да лутовой ұлтайды. Убил. Үшеуінде кетір, үшеуінде өлтірдім. То есть екеуін өлтірдім. Табырғатыр. Өлтірген жатын соны. Хорош, кетті үшеуде. Тиха, бұлар енді рейдке беткеден шыға алмайды ғой да? Турелін жартсаңшы. Ар жақта біздің коптер бар, сол коптермен барып, зречатка алып келеміз қазына. Рейдке беткісін печатаймыз. Печкілерінде чё там? Печкілер пустой. Так. Ну қаяқты рейдеткен олар? Так, подожди. А, шкафын тапқан олар деген. Ресурстар рейдке беткісін ішінде, жігіттер. Қаз мен зат алып қайтам, зречатка алып қайтам, кішкен күте тұрыңдар. Ема, мынадай ресурсында давадағы жақта. Мен онда бармай ақ қояйын ба? Кәм, есігінің алдындағысы ма? Нурик? Келе, даладағым со. Эй, мен... Ойбай, адам бар ғой нақта. Мен ешкен тұт салдым. Хорош. Мә, братан, нанақ көтші, мә. Ейба, тава алмай атыр ғой, кел беріңші. Граната. Тиха, үйінің ішінде, аваляң. Граната өліп қолмаңшы, жігіттер. Мен коптерге отырып атырмын. Мен прикрыть еталасыңдар ма? Ете берің. Қазір алып қайтам. Оо, мынау шкафының ресурсы ғой мынау деген. Шкафының ресурсы ғой, нормально.
Да, жоқ. Әдемі. Қазір сихалық берем, жігіттер. Өлтірдім, әхет жасап жаным. Хорош, красавчик. Жарамыз натуре. Бұйырса, бұлардың өздерінде редитеміз натуре, малдардың. Опа, тихо. Миллиард. Хилки миллиард, как раз. А үстінде заттарыңш. Талас шатыр на жерде. Так, үстінде сумка, қай жерде жатыр сол? Артында, артында, артында бір тала. Опа, тихо. Эвка. Мә, тек топсеттер, да? Так, калаш датау сынк балған нау деген, ема, выброс, хо, просто выброс. Ахо, мә, тасып саған ала, походу. Ну, нормально, нормально, он узғанда, ема, алып ала беріңш. Нормально, залутались, все. Мана пирамидан дальше рейдит псех, жігіттер. Кетік. Так, куригал, мана пирамида үйіміз енді. Че там, оны ешкім рейдит біткен жоқ па кен? Дальше больше. Секір-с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 екір-
Тұрысыңдер ма? Тұрысыңдер ма? Кіріммен. Крик чөр. Ракетамен жар жүйер алам ғой менде. Қажырды? Ау! Бұғыз! Ема! Менде бәрі! Ана ойты, ана бір адам жарамды ұзын сұрсы, ана адам жар жүрген менде миллион сиқар ракета. Миллион менде. Миллиард, триллиард. Не дейді құдай ау. Не істейміз енді? Қашқанға ма? Білмеймін, ауызға. Ойбай, 30 мың бұрқ! Ей, албасты! Ала! Ойбай, просто кәм, жирным плюсе. Бір ешке салшы, немене, қапталда ешке салшы. Рюкзак, дай. Смотри! Ема, 160 мың шеу! Алт тұрғаным бар, дайында. Ема! Лоқтар деп айтсам қалай жалпы бұларға? Дәл кетейін деп тұрғаны бар сияқты ма, да? Ема... Базар жоқ натуре, халява ғой мынау деген. Ана үйді до конца рейдетпей қояйық. Шығарды ғой барлық ресурсы. Тым қалмады ғой. Сүйткеніміз дұрыс ау деп отырмын негізі бар ғой. Потому что ана қазар өздеріне көп алғаны бар да. Нешеуін рейдетіп атырық, рейдет алмай атырық ба, білмейм, бұрғылер мешет етікпейтіп атыр, бұрғылер біз үшін рейдет беріп атыр, түсініксі жағдайлар болып атыр. Енді осы да өзіміздің күшімізбен мына чорттарды рейдеткен ге ғылайын деп тұрқ қо? Просты қо? Делайым қо? Подверем ба? Елі кәм, тіптіке астына ма кәм? Покрыши. Сындыр натур. Ойбай. Просто балтовка қойып қойған ғой. Так, рез қайықта болды мыналар, рез қайықта болды, подожди. Тау алу керек бізге. Онлайн. Да. Басында міне, науэт басында міне. Квадраттан ба, өшерден? Тата, слышы. Аяқтарда ашып атыр? Давай, кеттік ал. Болмадыса көріміз. Олесі, ескарпы тұрсы қарасын мен? Болды, Дони уже наготове ғо. Дони наготове, мы тоже наготове ғо просто. Пай, кетті. Мә, анандай буфер қойқ бұған, аңғыра? Әдекам. Жа, тасы ғо ол. Анды қойқ бұған ғо, ракеталарға, сплэшпен ұрмайтындай қойқ бұған да. Балдардың бастар жасайтыны бар екен енді кішкене. Тиха, никуа. Метал. Ракетамен шығып тек бізге пир жүрмесін. Дони өз жағында тұр, бізге біз жаққа қаватас ба? Центрден ұр, анда центрден ұр бұрышынан. Сплэш пен кетсін бәр жаңынан. Солай ма, давай, менде сонда бірге ұрам. Опа, арттан атты, тиха шықтан ау! Ибай-ай! Дони өлтір, баса өрдім. Тиха, шықтар, паник. Бес паник, асымыза!
да. Без паники, чиктер, без паники. Все нормально. Рейжу, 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 рейжу пока что. Аня, аня, сика жуаны. А. А, ты с какой-то утро готовил. Я, я. А, аня, на шажу, мы с вами. Нан, жарат, ну, дайте толдым бы, сын. Угу. Да, хорош. Ты севером кеттен мен. Ты север, ты север. Жо, мне ха, не не ха, не ха, не ха, не на жақтарда жив отырт, тара. На жақтарда жив отырт, шағында. Бесінсе бар ба? Бар ба, бар ба, менде бар, нормально все. Не, на жерде жив отырт, о, мне, на жақта жив отырт. Мне, на жақта жив отырт. Так, если че көтерілу, лестница алып қой керек сразу. Подожди. Металл ма? Дай сехадам, сехадам, подожди. Элкага, обращаться и тебя хуйндар, внимание, внимание, обращайтесь, тебя хуйндар, ул. Ул, он дает, да, дым стел майду. Ван, орда, потолок, миллионы кене, слишком. Кайм, где ворва? Походу, дружки от концерт, мы звучили лет, не живо отрадать. Как будто, брат, ресный кельгин цех, мы взорвал, блин. О! Шкаф! Бруга, тигзм! Миди, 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 верн, миди, верн. Эй, чё кэттон го? Иба, драбаш мэ трасынам, жагасы драбаш. А, мен сот сур тағы вердім онда оған. Жагасы драбаш мэ. Хашк бетті, хашк бетті, хашк бетті арғарай. Лутын таптық, чектер. Бірден еқылу керек. Ано мен ракета мен атып сол мүмкін? Пока. Шимба мен астыра. Жа, түспей тұрадыр. Наразы мен сүйг от, негізінде бар го? Зажигательный патрон бармасын де? Бар болмай ба, братан? Э. Хорош, красавчик, Элкан ультрасинг. Бол. Бля, бит, шпиттум го. Бля, шпиттум го, мин, астына, ема, кам, лестница, кам, мне мдеп. Нурик, Дони, она, хапсазгал. Отдадам. Калай варамс. Бельмим, калай варатам, звар го. Има, хсырк балуатам надан. Делаешь? Шкафчик. Астына, бомж ультрапца? Чуть пятом, астына, Дони, мин. Лутаем себя, лутаем себя на туре. Утром битве, утром. Да, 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 да. А, трупнах тут сюда. Так. А, не, арушат это. Миллион калашатор, брат. Сановато. Я машину хотел волн. Эх ты! Затан, мешок там. Я мен ким, затан жоқ Дони. Тут ракета. Алан жоқ мен. База жоқ, компоненттер бар екен. Я, валай, менде бачу рюкзак. Так, хорошо. Большой рюкзак, ляг цинг бат, ладно, Дони. Аккумулятор. А. Систем, братан. Хорошо, делаешь. Шкаф, сюяк тады улисим, бе? Дони, на савал, ма, кімде бачу рюкзак, савал. Сима, дема. Так, тихо, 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 тихо. Ема, сюда ящик жатур, нангар, эй! Мэ, епа! Потолок-то! Ух, блин, тұр. Он үшін ресінсі. Тақтырдым. Минуатыр, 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 минуатыр. Ойбай, граната! Ультырды мені, ультырды мұналар. Қойыңдаршы шаға жақта жабыла бермей. Жіктер. Жағыз өзім ойнау атқандай олу атырмға өзім кәм. Комната страха. Шкаф сақты сындырдыңсы, шкаф шкафы, айқа? Сол шкафын да олмай атырмын ғой мен, шкафын ресурсы қақты. Алып кеткен де, походу онда да? Барк бұрдың ба үшсін? А, міне шкафы! Қайс? Міне, міне, де, берге, берге, міне, на, атында жатырмын ақты, міне. Не бар ресурсынан? Әдемі, 300... 341 экспа джиги! Пай-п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 ай. Битесің, қара битесің. Я, шыға берсек, бұл атчиктер, по сути, бар ғо. Неше сиқ алдың? 20 ма? 20 сиқа, 4 ракета тау алдың. Менде 341 экспо бар, 2000 чем-то скраб и миллион калаш компонент үшін. Шо, можем уйти, как бар ғо. Көтендерін айырып кеттік қо мыналардың бар ғо. Нәрмелі. Мана басында пулекпен қатайып атыр еді деймін да, Нурик. Мана басында да. Балдар. Жартылып атыр еді. Болды ғой бір ішкілерге. Жалпы бар ғой, мана Нурик сен өлтіріп кеткен білесің ба? Мана сен бір үйді рейд етіп атырдың ғой, біз аняқтар рейд етіп атқан кезде.
Сол қазекеңді үш алғын келе ма, үйін білем не жалпы? Алғым келет, конечно, қашпа апарам қазір. Орке топ 1, Нурик, Соло, Дони, АФК. Асығара есіз жақты, братан. Есіз жақа да кәм. Қаз келіп қарайым. Келіп қарайым оны қазір. Кәм, оны жаққа не жасық бөйдім? Фантазия сақ бөйдім, фантазия. Фантазия үшін? Сурет сақ бөйдім, адем сурет фантазия. Понял. Так, мұна қазы кең білем, не жақта тұратын. Ох, ё-майоны. Рейдет тұрған жайымыз бар ма бұл қазды? Я, бұл онлайн бұл деген. Кәм, сера балқы батқан шар қазы кеңде. Еще мұна жақта үй бар екен, тихо. Астында турелі бар ма екен, аң? Люкті просто істесе береміз. Сүші джагер бар кәм керек, кіріп кететін. Я, турелін сындыру керек бірінші. Яри, ішінде электрон... А, мұна деген без электронка жасайды екен, аң? Понял, подожди-ка. Опа, қай жерде, қалай қарап тұр? Түсім тек кейі ма? Все. На спальнинг сындырып тұр керек қой сүнен. Ема, реально? Ну, точно... Подожди. Подожди, мұна... Миллион сера. Дұсыз. Спальнинг сындырып таш. Лайдер, мен атайын, бір ракет атайын. Хорошо, понял. Я тебе понял. Опа, ракета. Тихо. Ема, миллион. Ой, бай. Понял. Шкаф шахтару жри. Так, шкаф тунгузы. Так, сера баренда. Так, самый нужный деген заттарда лайн. Так, тағда ракета. Тихо, турель. А чё так, нахта? Нормальный такой ресурс. Барма десим, чё-то? Енді ондай қатты емес сияқты ғой. Опа, саған ракетница скин бар, братишка. Миллион хил алып кеткенсің ғой, барын алдым енді. Так, подожди, мына жақта кодлокерлерде не бар? Кодлоктарды сындырайық, кодлокерлерде. Олар, походу, үйлерінен кетіп қалған болып тұр ғой, да? Опа, топсет кәмгіре. Подожди, мына калаштарын алып кетейік. Просто калаштарын алып кеткенсің ғой. Не, просто бұларды рейдетпеуіміз керек болады, но просто Нурикті өлтіріп кеткеннен кейін. А там сети ту грек пульта это был врач клерки. Кайс. На у меня фильм не сюрету брат. Кит, ты как мало врач клер сюда и коптер вот так что там крыша там ба? Туда джак тогда. Крышадан ұра береміз а кеттік пе? Подожди, онда мен мына жақтан төрт сиха берейінші. А жағында гантрап бар сияқты, как бұл тавар ғой. Саня дейді. Тихо. Да. Есік ашық. Ашық тағы ма не? Фулл дейп па не кәдімгі? Қара. Ох ема. Тағы да онда мына жаққа сиха мен түсейін де. Астынан жармадың ба? Я жара берейін осы жерде. Одан түрі сындырмақ па? Так, чуть-чуть разорну игрек пулат. Опа! Не, нормально гид протокол наоборот. А на гаражка остаться низко, яре. Опа, лутовой. Останьтесь. Сундане, бронештажный дома не лутовой. Наларда, екінші этажға хранить. Анжет қой! Ох, ема. Тихан то натуре. Наны қарайын деп атырым. Ох, ема, подожди. Ну че, нычка ма не? Еба! Нычка ма мына, прикинь? Дегін қара. Тас. Никті де қоят, осылар бар ма кәйім көре. Хаха, никтер қоят, осылар кәйім көре. Опа. Тата тұрғанды. Аса, лучо қарақ бар. Подожди, сонда чё, бұлар перенос жасап саған ба? Ей, өліп қалмайыншы, ойбай, өліп қала жазадым ғой. Мә, ебай, яшы калаш. Ойбай, құрсын, калашы керек емес бізге. Мә, саған мана жатып, ізім жүрдім ғой. Мә, шқасында қалар атың, ұлтыр кетім. Мә, тасыма, мә, 16 ракета, маны кешіктеді бара. Опа, вижу. Понял. Нормально, так.
16 ракета там еще. Забираем го, конечно, забираем на туре. Опупка шығып атыр кем. Түржеман опуптар кетіп атыр кем, кедей бар оған. Паза жоқ, братчиклерді кем. Наказать етіп, наказать етіп ұстап атырық ба? Мана басында деген вообще дымсыз кіріп та осыларды как будто рейд ету армандай болды та как бы, да? Мама, Рэмбо! Дай мне, дай, дұрыстап, дұрыстап жүр, дұрыстап жүр. Опа, ланжалса, біреу кетті. Өлді на? Мен өлдім жатыр. Ема, эффектна кетті ол кәм, эффектна. Ема, миниган сынып қалған ғой, бірген дәкен сатып өлтіргенсің ғой, екі қазды. Кәм, Рэмбосың ғой, ош, кетіп атыр не қайтадан қоптырмен мал атып-атып алып. Я өкінішке орай осындай нотада и осындай рейттермен видеомызды бітіретін боламыз осылар. Барқыларыңызға көп-көп рахмет. Дәкенсі қарғандарың үшін мен өмше сіздерге ұнат деген ойдамын. Бұл видеоның ішінде эпичный қылып барлық жатты жасауға тырыстық. Не де болса, келесі видео кездескенше, давайте достар.